Welcome back to my channel. Welcome back to God Send Our Precious channel. Guys, if today is your first day for see this video, you are not yet been a part of this family, please subscribe to God Send Our Precious channel. For our return subscribe, you guys are so amazing. May God in heaven bless you all in Jesus' name. Today, guys, I just say make I just come out. So let me go to my language, because this matter wey I wan discuss so, e don dey bother me for mind since I enter this YT. So before I go, make una no vex. Wetin I wan talk so, if you know say you dey do this thing, abeg, make you no vex. But I just want to share it with you guys, say see wetin dey bother me for my mind. You understand? So na this YouTube, this YT, na I still take see people wey be say e love you pass your whole family. Your whole, let's say, for your whole family. And this YouTube, this YT, na CCC, person wey be say you see am say, for example, she post a video. Example, used to be, she post a video. You just like the way the video be. You just go ask her say, "Ah, brother, sister, abeg, help me out now. How you take edit this video? How you take do am? Or show me the thumbnail, or all those things." For them to help you out, they go say, "Come pay so so amount like this." Even though they no don talk that one, they go say, "Nothing o, I just edit am normal." It's very bad. Or for example, you see something you no understand for YouTube, you say, "Okay, make you tell this person." As I say, this person don dey go 4, 5 years or 3 years for YouTube. As you na YouTube, upcoming YouTuber, make you ask this person. They go say no. Before they show you anything, you need to pay 50 euro, you need to pay 20 euro, you need to pay 100 euro. But they forget one thing. Say money will finish, but good thing never finish. You understand? Me, I be person wey be say I dey appreciate anyone who help me. This my mouth when I say dey appreciate person who help me. Na this the same my mouth na I still dey tell who do me bad thing. I still dey talk am. So the thing just dey worry me for mind. The thing dey disturb me for mind since I can count a lot of people for this YouTube, for this IT when I go ask, "Abeg, brother, sister, help me out for this thing. I no understand am." Or for example, now, message. Let me just do like this. Message don come. You know say no be all message wey come, you go know how to read am. Yes, you go know how to read am, but you no go understand the meaning. You understand? You go even come so say, come so say, "Abeg o, see message wey come. I see, I know how to read am, but I no understand wetin e mean." All those stuff. Because say they don first dey inside, the person don first dey inside, they understand everything about YouTube. E go make sure he or her get any excuse. That kind thing no fair. Help is just like a favor to you. When you help somebody, person you help, even though that person spoil your name, but the presence of God, God will be the one that will reward you, not that person that you help. That person can even say thank you or put you for social media. This person is so nice, so this, so that. You cannot get any benefit from that person. God in heaven will be the one that will give you the benefits. Understand? Help. Because this YouTube, we all na learner. Wetin you know, me, I no know am. Wetin that one know, the other one no know am. Wetin the other one know, no know am. You understand me? E good to be a help. If somebody call you, "Abeg, sister, this thing, I just see am for your video, I really like am. How you take do am? Show me now." You are free to help. You sabi the time, or you see the person see any message wey he or her no understand. You say, "Abeg, brother, sister, this message I see am for my phone. YouTube write me this message, or Google write me this message. I no understand it. Please put." Help that person. E no take anything from you. E no say make you no baff your children. Or e no say, but you give that person time, say, "Ah, sister or brother, this thing, abeg o, let's say 2 hours time o, 3 hours time, we go do am o." If you still have that time, you have time for that time, you are free to help. You understand? But some go just take this YouTube like say never, as I want to talk am. Make I just talk am. As we dey, you may be a YouTuber, yes. That no mean say ordinary ground you get money pass me. I no say I get money. I no talk am say I get money. I just dey use am dey make example. That no mean say ordinary ground. Say, in short, some this YouTube sef, if you count ordinary ground, my slippers, you no go fit put am for leg. Let me say true, beg mama fly. Let me say lie. Understand? You no just take social media for granted, say you na baba or you na mommy for social media, say nothing else. Or you, there is, everybody know each other for YouTube. Nothing go make you go to this person again. Even though you know the person for YouTube, one day, one day, something go carry you go meet that person. Because no be this YouTube we go just find, we go just know forever. On a very good day, I fit come to your city, your country. You fit come to my country. So say we don get contact, we don dey chat, we don know each other. I fit say I wan go America. Say, "Ah, this my friend dey so so city like this for America. We know for YouTube." Likewise to you. Understand? We need to learn how to dey help each other. If you are doing that, you are watching this my video, you are the one that is doing exactly what I'm saying. Please, help. E no mean anything. You are free to help anybody. Even though that person take you for granted, leave everything for God. Because God in heaven will be the one that will reward you. If you help me today, I can only just say, "Oh, my sister, my brother, God go bless you. Yeah, I really appreciate. Thank you very much." That's the only thing I will give you. That is the only thing you will get from me. But Almighty God will be the one that will reward you. You understand? No your reason I say we just dey this YouTube, we dey YouTube, nobody, you no go go help to anybody, or you are a YouTuber. Nobody, we upcoming, you will never ask for help for upcoming YouTuber like us or like me. Sister, brother, you are wrong. Understand? One day, one day, something must carry you come meet that person. An upcoming YouTuber go be YouTuber tomorrow. Person like me, I'm just upcoming YouTuber. By a special grace of God, I pray that God in heaven, we wey be upcoming YouTuber, God in heaven grant us strength and make us jam our helper that will help us, that will put you through in this YouTube, put us through for wetin we no understand in this YouTube. Sister, if you are a big YouTuber, you don stay 5 years, 6 years, 7 years, 5 years, 4 years, 3 years for YouTube. Person like us wey be upcoming YouTuber, we ask una something. Abeg, make una dey help. Na God una dey help, no be we o. Na God go reward una. So na that one I just say, make I come talk. Make una no vex, like as I said before, I just come out talk wetin dey my mind. Make una no take am as a offend. I no offend una. As in, I no insult una. I just say my mind. Say we need to dey help each other because I'm tired. If you call this one, you go say, "No, no, what na this thing?" Na him use for our video. You go say, "No, no, na person just help me." What about, is it a bad thing? That person that help you, if you connect that person to the person that help you, na bad thing? Na money I take do am o. You go pay me o. Na money I take dey buy the app o. Blah, blah, blah. This kind thing. Wetin be this? Life is vanity upon vanity. Good thing no dey kill person. For good thing to kill person, go kill who you do am for. You understand? So, guys, I don just say make I come out, come talk. Please, guys, like as I said before, don't be offended and don't take this my words as insult. I just say my mind. So watching this video, you are not yet subscribed, subscribe to Casella Precious and be the part of our family. See you guys in my next video. And my return to subscribe. You guys are so amazing.